Martang yang mehita, mauliati madiho ali Tuhan Jehovah na marhabang so di banua gijang, natotong mga ramoti daging ng partod yun nami be, diganup ulang nami, diganup laka si mahajajak nami ali Tuhan. Ali Tuhan upuji upasangap hami maho, sa tokinay ali Tuhan nalaw mabigyatam na badiyay mahami ali Tuhan, homa na mangukap, roha ng pikiran nami be, asabuy huwat to si hami, jala hulak kami, hatam di bagasan ngulo nami. Marititi guar ni Tuhan Yesus Kristus, martangya kami tuho. Amen. Shalom. Horas, selamat Advent ma dihita salhut na. Damang dinang nanihulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Hata ni dewata nagabitur jemita di minggu Advent na paupatonon. Dinit may siyan buku panurirang Jesaya biddu pitu mamukamay siyan ayat na pasapuluhon tolhas to ayat pasapulunopon kujahom ma tuhita salhut na akup ni didok Jehovah mamandok si ahas songonon pangido sadatadda diho siya Jehovah di batam pangido siyan banua toru manang siyan banua gijang sahali jadi ninna si ahas ma dangolo au mangido asa unang hujo ni Jehovah. Jadi ninna si Jesaya ma ua tangihon hamu ma ali pinopar ni si David ndang dope saya hamu paururu hocol ma dohot do debataku nang lo jamuna di bahini apala Tuhan isa diri ma mangalihon sada tadda di hamu ida ma gabe-gabiam ma sada na marbaju jala tumubuhon sada anak jala bahinon nama guarna Immanuel mantega dot situak niloba panganon na paima diboto mabolokon na jat jala mamilit na dinggan ay tagas so diboto dadanakido pe mabolokon na jat jala mamilit na dinggan tarulang matanui na ni raja ni na dua raja hina biaran mui ido yanggo saat na jala topik ni hatani debata di minggu Advent na papatonon ima dongat tama de bata Immanuel. Dabang dinang nanihulungan di bagasan Kristus Yesus molotaja haji saya bidu sapulon taida manisina ditulak raja ahas do tadda siad debata uju magonggomi Israel raja ahas dang tu debata ibana marsigatung alay tu magonan do di rohana mangido panggurupion tu harajaon Asur lao mangalo Ephraim do Samaria Roma panurirang Jesaya lao paingoton ibana asa mangido pangurupio tu debata unang pos rohana dia kaharajaon na asingi di paingot si Jesaya do taringot tu pamikirion manang kebijakan politik na sudinggan na binahin ni si Ahas dukodang ditangihon si Ahas panurirang Jesaya gabi Roma hata ni panurirangi taringot tu uhum nang hasisego ni Juda lao disurirakon ma nang taringot tu haroroni raja nasitongi manang Mesias jala guarat do ibana Immanuel disakapi akabangso na dihumaliang ni Juda do lao marporang manang melakukan pemberontakan dipasingot si Jesaya do raja asa unang parsidohot disakapi suang songoni unang gabi mangusad de ibana tu harajaon na asing alay dialu si raja as nang mangido pangurupiod tu harajaon Asurido na totong satia ibana tu Asur saliling nguluna raspak rohornido manginang gabi iko buano na maperdebatan ni si Asur manang ulaon parugapaut ni si Asur tu bagas joro na di Jerusalem ujuro ibana tu Damaskus jala dipatu pasi Ahas do nang hasomalan na siya halak semit barat ima patupahon pamilian marhiti anak na gabi korban gabi rumar mabagas joro ni dibata do tapor siyaon ni bangsoy damang dinang nilongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus takas do diboto si Jesaya na masa di Juda hatiay alay nung nga diguguhon raja Ahas be lao marsaor jala mangusad dito Asur jala dang ditangyon iba na besi paingot ni panurirang Jesayay di gobarhod
Oddo si painguti marhite tuluguar ima serjasu manang ruar tunas na ibaru Immanuel ni batama dongata maher syalal hasbas hatop martaban tibu mamu pusi damang dinang siyan si paingot ni si Jesaya marhite goar ni tuludad danaki sa sitong nagubar taringot tuha si sego manang api na parohod siya alani akka panggonggomi na mga sahon gugo na sa diri jaladang o lumangido pangrupiyot to di bata sa sitong na di bata do na marhuaso di saluhut na marhuaso do di bata to saluhut bangso ng sadok por tibiyom atong damang day ng hitabiring ma ayat 10 sa tuwait sa plopat imatad dani Immanuel damang ninang nanihulungan di bagasan guar ni Tuhan Jesus Kristus di awali do turpukon marhite hata akup ni didok Jehovah mamadok si Ahas songonon pangido sa datad dadiho siyan Jehovah di batam lapatan na lau patuguhon jala pahotok tu pinopar ni si Dauti marhite na mangalihon sa datad da siya di bata tung masebalgado si leho-leho manang tawar na tu si Ahasi alay ditulak ibana doi dohot na marsidalian madok dangolo ibana mangujuni di bata tutua manginang dang jadi ujunan ni jolmay di bata alay di sop takas do di pabotohon na di bata sa diri do madok marhite siyan Jesaya asa pangidoon ni si Ahas sa datad da siya di bata alay marsidaliad do si Ahas tung di pajugal si Ahas do rohana dang ulo ibana ubege jalamar nida hata ni di bata alay diulak kon si Jesaya musi maggora si Ahas marhite padohan ale pinopar ni si Daud ina dada holat tu hinarikot ni si Ahas sendiri padohani di patari dahon si Jesaya do di ayaton sogo ni rohana alas di pajugal si Ahas rohana gabe di dokma dang do pesai pa uru-uru honomu jolma dohot do di batakku nuaing lo jamu alay marpamuati do anggo di bata saya tutong do dipangido rohana asa marhamu baul si Ahas alania manginang gabi di bata sendiri ma mangalihon sadatadda tu si Ahas gabi-gabi ang masada na berbaju jala tumubuhon sada anak jala bayanon na magwarna Immanuel nagabi sukusukun isi do naginwaran na sada na berbaju diturpukon molo tapamana siyan turpukon nunga ditadda si Jesaya nang si Ahas anggo na marbajui dang apala siyan keluarga ni si Ahas sendiri alana di na tumubuhon anak na marbaju sendiri do na mabahin guarna di hata heber na marbaju di dokma alma jala laho madok adorang so habubuan mananggal sperawan yang muda ima betula molo di padan na baru hata na duay di pasada marhiti hata Partenos damang din ang siyan turpukot taida hata na dipake ima alma guar ni dadanaki Immanuel na marlapat at dibatado dongata odo situhu manang dasar ni panurirangon ni si Jesaya tu sada bangso na satia tu dibata molo pinahubar tu berita na perjolo taringot tu padonganion ni dibata di bangsona buy dui marlapat at gabi parohon ala ni pangalasyon ni bangsoi alay na rumikot idota lapatan ni ima haluaon dohot hangoluon tu tading-tading ni Israel. Damang din ang nanihulungan tabirang mamusi ayat 10 sa 10 ima taringot tu Immanuel. Jadi di pabotohod do di ayaton ia anaki mangudang marhite na mangakon mentega dohot situak ni lobat. Ima siya langon na tabu songon si panganon ni aka opunasida tagad di parborsihan di pagodang do dadanaki marhite aturan manang ngasomalan ni tradisi kuno Yahwisme asadung magodang haduan dadanaki diukap mandalan na ibaru jala mamuhay ngolo na ibaru di bangsoi marojatu Immanueli di boto mabolokkon najat jala mamilit na dinggan magodang do dadanaki tongon di masa ni hamaulon na diadopan ni bangsoi terlumobi mamangadopi hamaulon siya Samaria dohot Efraim duk
kodiboto dadanaki mamilit lomo ni rohana gabe di taluhon Asur mamusu ni Juda na duay di pasobu jala tarulang ma tano na ni rajani na dua rajay atong gabe umaul jala porsuk do hape tiki na mangihut na hinarajaan ni Asuri ido ubahay na manginang nasala do hape na pinikiran ni si Asi dang pangurupiyok kape anggo Asur alay musu na jumurbut do hape alay nang pesongon niya manginang tada ni Emmanuel ima mga leon sa napakirimon na ibaru taringot tu haluaon ng hanguluan martibako pamikiryon na adong di si Ahas marhite taringot tu Emmanuel ima lao pahoton jala pasaw to baga-baga ni debata manguhumi si Ahas laos mangalihon ay baruon ng apul-apul marhite raja hadameon na pinar baga-bagay dawang ninang naniolongan atong ahado pakon na yun niturbuk ahado na law si do na niturbuk tu hita adong 4 poin na parjolo unang pangasahon dirim siyan mula dimula na ditop pa debata jolmay jojot do jolmay mga sahod diri manang pikiran na sa diri buita badiko na manginang Adam do tawa di perlakinin nang dos do debata Musa dimula na makilala boy diri na sa diri lao paluahon bangsona Joshua na soolo mga repason sa luhut bangso na adong ni Kanaan Simpson to si Delila, Saul di harajaon na, Daud to si Berseba, ang karaja-raja di Israel, tarlumubi ma si Ahas dot lan akana asing. Asarohon maamanginang nang pe akana terberita manang toko di Bibeli pe do tarujun di na mga sahod diri do pikiran na sa diri. Hapi di ujung na ado hamagoad do jupang ni akka na mga sahon pikiran dohot diri na sa diri. Nunga niyan torop akka barita taringot tu hamaguan hinorhon ni akka na mga sahod diri na sa diri. Siyang songoni ng raja as diturpuko na manginang alani sada persiajaran na arga mao dihita ganup jolma na tinopan ni dewata say unang mata pangasahon pikiran dohot gugut ta sa diri dewata ma tapangasahon di nguluta. Napadua ho na manginang unang marsidalian pangihod debata jala oloy ibana songonido amanginang nang akka na marsidalian dimula na pe si Hawa nung na marsidalian si Adap pe songonido marsidalian kudang do pe akka na marsidalian na dibaritahod dipibili songonido ng Raja Ahas kirana sitong ibana dang olo mangudyon ni debata. Hapi sa sitong naholas si dalian na doi. Dang olo ibana manangyon hata ni debata. Say pikiran na sa diri do di pangasahon. Hapi ejung nalam susa jala porsuk do pananguluan ni bangsoy di tangan ni Asur. Songonido nang torop jolma akka na marsidaliad di nguluna. Gudang akka na marsipalesem. Marsidaliad dang adong tiki lao marpersorat tu debata. Marsipalesem lao pangasapod di bata perkerajuan sinadongan keluarga pejojot di bahin gabi sidalian manang alasan dang adong tiki lao marpersorat tu di bata HP manginang sude na sana adong dihita siya di bata rui unang manian tabahin ni gabi sidaliat ta manudati persorat ta tu di bata gariada ikodo lam palsohoton persorat ta tu ibana nasa na adong dihita silihon-lihon ni dibatay akan nauli jala na dinggad do di para di dibata tu hita tangihon jala oloy ma di bata dabang dinang na nihulong di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus na patuluhon pangasahon debata di sadok nguluta molo disukut tu hita isi do di pangasahok ko di ngulung dos dorohat tamandok di bata alay tutudo songop hani na taula di nguluta tarlumobi molos songgop akka si pikiran ng ulaon na borat
sitong do di bata ta pangasahod di nguluta dang dos pikiran manang sakap tindakan do di bata nata pikiri songon hasusaan manang nahamaguan hape buir wi gabe haning ganon di ujung na di bahid di bata atong pangasahom ma di bata di ngulum ingok ma dang dung luangan halak na say mga sahod di bata di sadok nguluna na paopat to na manginang na parpudi Emmanuel dongat tama di bata damang ninang nanilongan di bagasan gowar ni Tuhan Yesus Kristus dongat tama di bata marasing do tutu pardonganan ni jolma dohot di bata molo di hajol maun sipata olo do hita lupa tu dongatta apalagi molo songo natakang manang na anggar jago dongan terlumubi ma molo asit rohatta di bahid dongatta daguda ngado hita gabe tarimas jala gabe madau hita sian natagwari dongatay molo tapangido manang asya dongatta jala taboto adong di na hape dang dilion itu hita buha mapakkilalata sabalikna molo talehon manang nanang tapatupa akan adinggat tu dongatta hape dang olo ibana manang ihon manang namajakon buhado pakkilalata hape amanginang anggo di bata diturpukon nang peso olo manang ihon manang namajakon nadinggat siya di bata raja ahas gabi di bata sendiri ma mangulahon manang napatupahon nadinggani ima haluaw dang te pardonganan na uli si tutu si songoni nang pesuguruhan di bata di pangalahon ni si ahas alay dang sudatan napatupahon akan nadinggani dongan na satia doang di bata dang dung dio sa iba na bagabaga nang padan na say napasauton na rohatan ay balga si tutu asidot holong ni rohanay daha tuduson huwaso ng gugunay ido ubay napatut gabi dongat ta ibana takas do di dongan di bata hita di sadok nguluta marhiti asi ni rohado hot holong nay di bagasan Kristus Jesus dilihod duhaluaon nang hangaluat tu hita alani ikototong masa tia jala marpos ni roh hita tu di bata manangahan na masa manang asya do bata dot silota ingot ma dongat tama debata jadi amanginang adong sada ilustrasi ima sahalak tentara pasukan na terpisah sian dongan na manang sian rombongan na tiki marporang jadi salak tentaraon nunga dilililili musuh ibana musuh nau gudang hape salak nama sadiri ma ibana dilele marlojong ibana jadi dabot ma sadagua nanunga matuha masuk ma ibana tuguay dungi martaniang ma ibana disi Tuhan sakap mo ma nasaut ina molo ramotam muda Tuhan palua maaw siyan musuki paima batu na balga di pituni gua on ina dungi ngalam jonok be musui iperiksa musui ma sada-sada guay jala lau memeriksa gua nai ibana ibering ibana ma adong jaring laba-laba na mulai adong ima laba-laba mardalad-dalan i pituni guay suku-suku ma rohani tentaraon na salak naon na dililimusunaw Tuhan buasa jaring laba-laba bahenom mo pirati mati na mga Tuhan inaiban alay dungsahat tentara pasukan imamusunay mga lili tentaraon dang masuk tentaray terbigima idok kalaki anong do jaring laba-laba sih dang mungkin adong masuk jolma tu sina dungi gabilaw ma musunay jala selamat ma tentaray
Damang dinang naniulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Sakap ni dibata, sakap ni haluado, molo olo hita marpangido, molo olo hita marpangsabdian, molo olo hita marhaposan tu debata. Unak kita uhumi debata, unak kita ragu hot debata, alai ikun lemhot habor siapta di debata, ikopos rohata, Immanuel dongata debata. Manangahan amasa di ngulutta, manang aha parukilo naroto hita, manang aha gulmit ni ngulutta, ingot ma debatado dongata. Iba na patupahon haluaun, iba na patupahon las ni roha, iba na patupahon hasonangan. Tarlumobi ma iko maria-ria hita, iko marolopolo pita, dinamanyambut hatutubu ni puhatta Yesus Kristus. Tataringoti ari pestai, ima ikolas rohata damang dainang. Alania, alani, nung dipatupa, tuhita haluaun marhite anak na Tuhan Yesus Kristus. Pos rohata dongatama debata. Amen. Martanya kita. Ali Tuhan Jehovah na marhabang sudiban wagicang. Maulihat situ tudo ali Tuhan. Dinatotong diramoti ho hami ali Tuhan. Dinatotong didongani ho hami ali Tuhan. Dangi palaso hami ali Tuhan. Marsak lalap di arsak. Dangi paluaso hami ali Tuhan. Lalap di tumatangis. Alay totong dilekwa ka pasu-pasu. Totong ali Tuhan dilekko tuhami akka silas ni roha. Atong ali Tuhan mengido hami. Tuho sa totong maho gabi dongan nami, sa totong maho mangurupi hami, pamudu-mudu kami di bagasan ngulu nami. Darlumuwi ma di minggu Advent na papatonon ali Tuhan. Salam marulupulup kami, salam maria-ria kami ali Tuhan. Pergugoy mahami ali Tuhan mangulah katam, unang manipil kami siang patik mi ali Tuhan. Sa seho matoto na hupuji hami, na huhapor siyawe hami, jala homa haposan nami di bagasan ngulu nami. Sesadusa nami nang udang ili Tuhan, unang tarabata ko paso-paso na lao silionom mo to hami. Marititi guar ni Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amen.